Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсен ӑс-хакӑл юррисен пӗрешкеллӗхӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна чӑваш халӑх юрӑҫи Гаврил Федоров ҫуралнӑранпа 145 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑл 752 чӑваш юррине пӗлнӗ, ӑсчахсем унран питӗ тӗлӗннӗ. Гаврил Федоровран Степан Максимов, Виктор Томилин композиторсем халӑх юррисене ҫырса илме ӗлкӗрнӗ. Вӗсен нумай вӑхӑтчен ӑҫта упраннине тупайман. Эпир кунта савӑннисем ӗмӗр асӑнма юлӗ. Куравпа паллашнӑ май Атӑлҫире пурӑнакан халӑхсен мӑнаҫлӑхӗ курӑнать. Тутар, мари, удмурт тата ытти халӑха тимлӗ тишкернӗ материалсене кӑларнӑ ҫӳлӗксем ҫине. Куракансем ӑна ҫӳллӗ шайра хакларӗҫ. Хӑйне евӗрлӗ пысӑк туйӑмлӑ. Чӑн-чӑн кунта выставкӑра ҫавра юрӑ пирки, паллах, калаҫу пырать. Ҫавра юрӑ пирӗн чӑваш халӑхӗ хӑйӗн ӑсне, тӗнчене мӗнле пӗлнине, ӑна мӗнле шутласа пултарнине кӗскен те ҫивӗччӗн кама пӗлтернӗ форма. Куравӑн тӗп шӑнӑрӗ Михаил Кондратьев искусствоведени докторӗн монографийӗ пулса тӑчӗ. «Чувашская музыка в зеркале параллелей к проблеме волго-уральской музыкальной цивилизации» ӑслӑлӑх ӗҫӗпе автор 2020-мӗш ҫулта Чӑваш Республикин патшалӑх премине илме тивӗҫнӗ. Унта вӑл Атӑлҫири халӑхсен афористика поэзине тишкернӗ. Чӑвашсен ҫавра юрринче тӑван халӑхӑн мӑнаҫлӑхӗ, пуянлӑхӗ пытаннӑ тет вӑл. Яппун халӑхӗсен танкӑсӑвӗсем, перссен рубайӗсем, ҫакӑн пирӗн вара ҫавра юрӑсем. Тӗслӗхрен, мари халӑхӗсен мура шӑнамыш. Ултӑ халӑх пирӗнпе юнашар пурӑнакан халӑхсем вӗсем ӗмӗр-ӗмӗрӗпех хутшӑннӑ, пӗр-пӗринчен чи лайӑххине илнӗ теме пулать. Ҫав юрӑсем ӑҫта упраннине эпир шыраса тупрӑмӑр. Пушкинский дом, Санкт-Петербург, фонограмм архив. Вӗсемпе эпир халь ҫыхӑнура. Ҫак пирӗн курав пынӑ вӑхӑтра, вӑл вӗҫлениччен, хупӑниччен эпир ҫак ҫырса илнӗ Гаврил Федоровӑн сассине хамӑрӑн фонда илесшӗн. Курав кӑҫалхи авӑн уйӑхӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев.